Karya ngusaba kedasa di Pura Ulun Danu Batur Kintamani yang telah berlangsung sejak 24 Maret lalu disineb Jumat Sukra Paing Paang, 5 April 2024. Upacara penyineban diisi prosesi bakti peperanian yang bermakna sebagai wujud syukur karena rangkaian karya ngusaba kedasa telah berjalan dengan lancar. Prosesi penyineban diisi bakti peperanian nuak bagia pula kerti meralina sampian mendem bagia pula kerti dan bakti patingkep ngeluhur Ida Betara Betari. Pada penyineban karya, nampak umat Hindu menghaturkan bakti dengan kusuk, nunas cita amerta. Prosesi juga diiringi wali topeng, gong, dan wayang lemah di utamaning mandala. Karya ngusaba kedasa nyejer setelah puncak karya dilaksanakan pada purnama sasi kedasa, Redite Kliwon Pujut 24 Maret lalu. Edan karya akan dilanjutkan 7 April 2024, yakni lunga ke Pura Dalem Balingkang, dan pada 8 April Soma Kliwon Klurut Tilem sasi kedasa, bakti patetami ngantukang Ida Betara Lingsir nyujur Jambu Dwipa Mandala. Agus Sudiatmika, Bali TV.